przed nama turnier grę w Bućka i to halowi, ja ci organizuję ta akademia między innymi. Krystianie, čím so różni wersja halowa od taci grani w Bućka Buten? 18 sierpnia my mieli już organizowane wraz z Drechama jeden turniej Buten w Lezynie i to są na pewno tym różni, że to inne podłoże, tam już Buten je trawa, a Bene tutaj na hali to będzie też inaczej sabala zachowała, będzie bardzo odskakiwała, to dlatego to są taci najważniejsze różnice. No dobrze, z tych takich dokumentów z XIX wieku wiemy, że trzeba było trafić kamień do wekłepuny dziurę. W dzisiejszej wersji to inaczej wezżyty dziurę, no nie da się na hale wekłepać, jak to jest rozwiązane? No nie da się wykopać po próbce tej dziurę, dlatego my to rozwiązali, jak to Kasiebi w jedno coś wymyślą. My to tak w taki sposób zrobili, że my taśmą po prostu zrobili taki łekrandzi, że to są te bramci i w ten sposób my to zastąpili. I Perzynka podawał to wszystko jak w hokeju, ale taci ma wiosło, ma tak to wszystko wezży. I w sobotę bundze można kibicować, ale też spróbować samemu. Jak to jest? Jeśli ktoś często nigdy nie grał w to motyś czego tam siekać? Oczywiście, jak ktoś ma dwie ręce, dwie nogi, to zapraszam, oczywiście można sobie jeszcze zapisać, można przynieść swój boczec, my też wszystko pokażemy, jak to se gra, jak ten cisać się, żeby sobie nie zrobić krzywdy i innym też. I żeby dobrze grać. I to wszystko, co zaczynało trzeci, zaprosimy do tego, żeby bezpeczna rechli, żeby też co może zapisać na placu. W jakim placu? W Bulszewie na ulicy Lesny 35 w dawnym gimnazjum na hali widowiskowej sportowej. No dobrze, to jeśli idzie ten turniej sygnie przyjść, trzech osobowi karne, ale można jeść dwóch rezerwowych ze sobą zabrać, także nic plus zabrać ekipa. W jakich kategoriach wiekowych? Od 10 do 15 lat to są tacy dla dzieci, młodzieżowi i powyżej 15 lat dla starszych też przewidujemy, żeby zorganizować tacy mecze. To znaczy nie woźny wiele mamy lat, nawet 90 pora, to możemy w to zagrać. A jeśli idzie przyjęta tego sportu, planowane są jakieś też następne rozgrywki? Myślę, że jo, teraz się zbliża lato, wiosna, można wylec Buten i my będziemy coś na pewno organizować. Na pewno będziemy tutaj się spotykać tutaj z Drechama też i też zapraszamy wszystkich chętnych, żeby z nami ta gra wgrali w ta Bućka, nie plus na turniejach, ale tak rekreacyjna w tydzieniu, żeby się spotkać i pograć. Myślisz, że to jest też na teli ciekawy sport, że można sobie prosto gdzieś tam umówić na telefon, pojechać i sobie prosto dobrze bawić? Oczywiście, że ja już takie spotkania mam wiele z Drechama, te zresztą też tutaj z nami grył i ja myślę, że to jest bardzo fajny, ciekawy i piękny sport. Jak najbardziej. Tu so ciężko z tym nie zgodzę, to jest po prostu bardzo ciekawy sport i można sobie tym przekonać, jak sobie przejedzie do dawnego gimnazjum w Bulszewie na hala, tam zagraje sobie turnier łet trzeci popełnim. Zachęcamy do tego, a moim gościem jest Krystian Andryszkowski z Akademii Nożny Bale Kasubian. Bóg zapłać.